Aku tak akan menyakitimu jika kau berbuat itu. Tolong mengertilah. Hargai perasaanku. Hargai perasaanku. Emak orang lagi latihan juga. Ya tapi bukan berarti sama emak lo juga. Ya kan buat casting nanti. Ya udah, ibu mau izin jalan sekarang nih. Ya udah, hati-hati. Casting nih. Assalamualaikum. Kagak ada duit. Oh, Kan? jadi pelakunya tuh lu, hah? Oh, ya udah. Kalau begitu mulai hari ini lu berdua gue Bang, inget janji abang yang tadi kan? Nah, ini nih. Untung ada si Dede lu. Kalau lu nggak ada si Dede, lu berdua udah gue pecat, hah? Balik ke kampung lu, ngangon kambing. Dek, saya atas nama pribadi minta maaf ya, Dek. Nganu, Dek, bener katanya Jabrik. Aku juga minta maaf. Udah bang, nggak usah minta maaf sama saya. Sama Rino tuh. Salim. Masih aja. Saya Pi, Ya, lagi sibuk nggak? kenapa? Dinda mau ngomong sesuatu sama Papi. Ya, sesibuk-sibuknya papi, kalau buat anak tersayang pasti ada waktu. Ada apa? Jadi gini, Pi. Dinda kan punya sepatu banyak banget. Nah, banyak juga yang udah nggak kepake. Rencananya, yang udah nggak kepake itu mau Dinda kasihin ke panti asuhan. Boleh nggak? Ya ampun. Nggak boleh ya, Pi. Ya boleh lah. Mulia banget sih hati kamu. Ya pasti boleh. Serius, Pi? Ya boleh lah. Makasih ya, Pi. Dinda udah takut Papi nggak ngizinin. Ya udah, sekarang Dinda langsung ngumpulin sepatu-sepatunya dulu. Ya, udah Papi. Dah. Ada bibit cinta di mata kamu. Apa? Boleh aku pegang tanganmu sebentar? Ya, Kanda. Mungkin aku nggak bisa ngasih kamu apa-apa. Tapi aku bakal tunjukin seluruh isi dunia ini buat kamu. Kamu mau lihat apa? Langit, bulan, bintang, apa matahari? Aku maunya lihat kamu. Yaudah, sekarang kamu aku gendong. Aku akan tunjukin seluruh isi dunia ini buat kamu. Dinda, gimana? Indah bukan isi dunia ini? Iya, seindah muka kamu. Kamu bisa aja. Tuh, coba lihat. Bawah. Seru ya orang di Monas? Iya. Ya, hujan turun lagi, Din. Aduh, kita jadi kehujanan nih. Gak apa-apa, kan biar mesra. Aduh, basah nih, aduh. Wah, hujannya tambah deras, Dinda. Tapi kok kamu nggak basah ya? Ini emak lo. Emak. Emak. Siang-siang ya, bukannya kerja, malah ngayal yang enggak-enggak. Iya. Buruan. Buruan. Iya, Mak. Allahu Akbar. Emang nggak boleh ya ngerasain hal indah walaupun dalam mimpi. Ade aja yang ganggu. Tidur lagi, ah! Iya! Gimana Den kepalanya? Masih pusing enggak? Yeah, I'm still a little bit dizzy. Untung aja Den cuma kejedot pintu. Terus rencananya kita ini mau kemana Den? Mau pulang dulu apa langsung ke sekolah? I wanna go home now. Oh, maksudnya mau pulang? Ah yes, right, go home. Oke Let's go. deh. It is so dizzy. Awas hati-hati ya It's Den. little dizzy. Pelan-pelan Den. Yes. Aku tak akan menyakitimu jika kau berbuat itu. Tolong mengertilah. Hargai perasaanku. Hargai perasaanku. Emak orang lagi latihan juga. Ya tapi bukan berarti sama emak lo juga. Ya kan buat casing nanti. Ya udah Ibu mau izin jalan sekarang nih. Ya udah hati-hati. Casting nih. Assalamualaikum. Kagak ada duit. Nyamuk. Mang, Ya Den. we don't go home first. Kita jangan pulang dulu. Loh, katanya tadi mau pulang, Den. Kita muter-muter dulu supaya my pusing hilang. Ya udah dah. Emang mau jalan kemana, Den? Muter-muter ke Jakarta, Mang. Ya. Ada ojek apa di mari ya? Bisa telat gue casting. Pul, Bang Rino. Mau kemana lu? Hah? Biasa casting, Bang. Oh, yaudah ya sama gua aja. Kagak usah, Bang. Ayo nunggu ojek aja. Gua lagi nganggur nih, Pul. Yuk. Kagak usah, makasih. Ayo nunggu ojek aja, Bang. Makasih ya. Yakin lu kagak mau? Iya, kagak. ah. Ya udah. Gua tinggal ya. Iya. Go. Salam. Mak, sepatunya Rahim jebol nih. Oh, Him. Tapi nih sepatu masih bisa lo pakai, Pak. Takutnya jebol di jalan, Mak. Hah, ya udah. Kalau begitu berdoa aja ya supaya tuh sepatu kagak jebol. Ya, Mak. Ya udah deh. Ntar ya, kalau mau ada duit, mau beliin yang baru. Ya, masih lama dong, Mak. Coba kalau Rahim jadi orang kaya nih. Pasti sepatu jebol kayak gini udah dibuang. Ngomong apa lo barusan? Enggak kok, Mak. Bukannya bersyukur ya, masih punya sepatu. Ya, kan Royem cuma ngayal jadi orang kaya, Mak. Emang nggak boleh? Duh, ya udah deh, Mak. Kalau gitu Royem berangkat sekolah dulu ya. Hati-hati. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ya, Mak. Jempol kayak gini dipakai lagi. Jadi sepatu-sepatunya kotor semua ini. Emang harus dicuci, Pi, itu. Udah kelamaan gak Dinda pakai kali ya? Ya udah kamu cuci aja semuanya. Bener. Dinda bawa ke Bang Hafiz aja. Loh, kok ke Bang Hafiz? Ini kan sepatu bukan mobil. Masa dibawa ke tempat cucian mobil? Papi yang nggak tahu. Sekarang itu Bang Hafiz punya usaha laundry, Pi. Oh iya? Ya udah, bawa ke Bang Hafiz. Tapi Papi anterin kan? Banyak nih. Apa sih yang nggak buat kamu? Tapi sebentar dulu, Papi ini banyak kerjaan nih. Papi selesaikan dulu ya. Oke, Dinda tunggu di dalam ya, Pi. Oke. Selamat bekerja, Pi. Makasih cantik. Mana sih tuh kancing? Susah amat nyarinya. Gak ada. Ya elah nih rumah kayak berantakan bener ya. Dedek. Aduh, Dek. Iya, Mak. Ini rumah kotor bener dah. Lo sapu pel sekalian. Maaf, Mak. Saya harus berangkat kerja. Takutnya telat, nggak enak sama Cang Apis. Ya elah, jamak telat sekali doang mah. Denger deh, ntar tamu emak mau dateng, orang penting. Ntar kalau rumahnya kotor begini, wah kagak betah dia. Yaudah deh, Mak. Yaudah deh, emak masak dulu. Yaudah, iya. Masak yang enak ya, Mak. Yeah. Biasa aja sih, tapi sekarang super super menolong sesama, itulah yang dia lakukan. Yeah. Aduh. Ya elah nih anak. Hei, bangun! Iya, Mak. Pan gue suruh sapu pel. Nang tuh, Mak. Lihat tuh udah bersih. Lah, cepet bener lah. Iya dong. Tapi bukan berarti udah rapi, lu buruan kerja sana. Coba saya hampir lupa, Mak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, maaf pintu. Ya. Bang Ipo, sepatu Rohim jebol nih. Tolongin Rohim dong. Ada aja lu. Yaudah lu pakai sepatu gua yang satunya lagi ya. Iya, Lu telepon dulu emak bentar. Aduh. Halo, Assalamualaikum Mak. Waalaikumsalam. Ada apa sih, Pul? Ini nih sepatunya Rohim jebol. Apa? Yang jebol? Ini biar si Rohim pakai sepatu Ipul yang lainnya lagi ya, Mak. Tapi gua kagak bisa ngambil. Ini telat nih casting nanti. Ah. Oh, ya udah kalau gitu bentaran ya. Gue suruh Dede yang anterin. Ya udah cepetan bilangnya sama Dede ya. Tuh udah. Oh, ini gimana dong nih? Ya gua mau casting, lu tunggu aja di sini. Dek, Iya, Mak. anterin sepatunya Ipul yang warna kuning ke jalan deket warungnya Centin. Sepatunya Ohim jebol. Iya, Mak, iya.